mantong. Tapi dalam Islam timoh budaya kafé. Gereja rata sagoe. Taneuk tham bukon tatham. Ini nyang pendukung jipeuleumah ngon bukti. Apabila ulôn talanggar, jitak geutanyoe keudeh u dalam peulanggaran hak asasi manusia. Apabila dibicarakan hal nyoe, karena pencipta yang mencetuskan pelanggaran hak manusia adalah Yahudi. Yahudi. Nyoe hana peureulée-peureulée jih beumusoh deungon Islam. Jadi bila ka meulanggar deungon hak asasi manusia, nyan donya nyang treun keunoe u Aceh hana mampu ureuëng Aceh untuk geulawan. Maka justru karena nyan, kesimpulan, peue nyang ka teungoh berlaku jinoe berarti sebagai suatu usaha untuk dapat menembuskan di dalam masyarakat masalah pemurtadan. Maka oleh karena demikian, sekali lagi, mohon ulôn tuan kepada pemerintah, nyoe harus disikapi dengan secara dekat. Nyoe mohon ulôn tuan secara pribadi. Kemudian, ulôn tuan mohonkan, berhasil saboh persetujuan daripada ulama-ulama nyang muzakarah nyoe, geulakée bak pemerintah. Kemudian, ulôn tuan mohon bak ulama-ulama nyang bak uroe nyoe hadir bak teumpat nyoe untuk beujiteubiet saboh keusepakatan daripada geutanyoe talakée bak pemerintah. Masalah peue nyang sedang berjalan di sinoe di Aceh nyang meresahkan manusia, nyoe dihentikan. Nyoe talakée bak pemerintah. Ha, bék sampai mendapat keizinan dan dihentikan kegiatan. Nyoe talakée bak pemerintah oleh geutanyoe-geutanyoe nyang ulama-ulama nyang muzakarah bak uroe nyoe. Hanya demikian dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.